Velkomin Sólveig, Takk fyrir. takk hérlega fyrir að koma. Bara takk fyrir að bjóða mér. Nú erum við að hefja Rauðan raunveruleika aftur. Þú komst aldrei til mín og okkar í Rauðan raunveruleika þegar við vorum á samstöðinu. Það alveg sérstök ánægja að fá þig hérna í fyrsta þáttinn á Rauðan raunveruleika á Málgagninu. Takk fyrir að koma aftur. Takk. Nú, mikið er í umræðinni leikskólamálin. Kópavogsmódelið, Reykjavíkurborg er að skoða innleiða eitthvað þeim því módeli. Mikil umræða búin að eiga sér stað. Ég held að margir séu svolítið bara ráðaviltir, skil ekki alveg hvað þetta snýst um. Það er svo sem ekkert skrítið vegna þess að fólk er líka að tala út frá alls konar sjónarhornum og forseti Alþýðusambandsins og formaður BSRB stigu fram leið og hugmyndar borgarinnar voru kynntar eða komist í fréttir og fordæmdu strax allar breytingarnar og kröfðust þess að hugmyndirnar yrðu allar dregnar tilbaka og kröfðust endurreisnar leikskólakerfisins, fóru svo sem ekkert út í það hvað það ætti að þýða og svo hefur auðvitað verið mjög mikil umræða þetta svokallaða Kópavogsmódel og svo eru auðvitað búið að innleiða alls konar breytingar út allt land á leikskólakerfunum og hvað daginn áður en umræðan fór af stað eða sama dag Reykjavíkurbreytingarnar þá var auðvitað verið að fjalla niðurstöður könnunar vörðu á Kópavogsmódelinu sem að varða hefði farið í svona eigindlegar rannsókn þar sem að tala við 20 einstaklinga. Þetta er mjög lítill hópur, 20 einstaklinga sem eru með börn á leikskólum í Kópavogi og þar var almenn óánægja með módelið. Ég er sjálf ekki búin að ná að lesa niðurstöðurnar en hef fylgst með fréttum og hafði á fundi miðstjórnar líka fengið mjög svona stutta kynningu á þessu og þannig að já, þetta er búið að vera mjög mikið í umræðinu og umræðinu breytingarnar í Reykjavíkurborg var strax svona mjög átakamiðuð, mjög svona þú veist þessu liði eða hinu liðinu og lítill fókus fannst mér á til dæmis hagsmuni verkafólksins í leikskólunum í þessari umræðu sem að mér kom svolítið óvart. Það eru kannski ekki allir með á nótunum hvernig staðan er inn í leikskólanum, kannski sérstaklega eftir að stytting vinnuvikunnar fór í gegn. Án þess að eins og þú bentir á, án þess að sé sett inn meira fjármagn. Ég held einmitt að of fáir séu með á nótunum og staðreyndin er svo eins og þú segir, þá var stytting vinnuvikunnar innleidd án þess að styttingin í dagvinnu ætti að kosta. Þetta var sem sagt umsamið í kjarasamningunum 2020 á opinbera markaðnum. Þá hafði borgin verið í svona tilraunaverkefni þar sem að það hafði verið stytting á einhverjum vinnustöðum og það hafði bara auðvitað gengið misvel eins og gerist og gengur, sums staðar mikil ánægja og sums staðar hafði verið svona erfitt fyrir fólk að finna út úr því hvernig þetta púsla sér saman og styttingin kom bara á allan opinberan vinnumarkað, það mátti kosta innleiða styttinguna í vaktavinnunni, það var einhver smávægilegur kostnaðarauki sem að mátti koma þangað en ekki í dagvinnunni og það er auðvitað svo sem ekkert vandamál fyrir þau sem eru að starfa í skrifstofustörfum eða starfi þar sem að þú getur bara staðið upp og slagt á tölvunni og getur svolítið svona stýrt því, þú veist, ok, ég hætti þessu verkefni núna en þá veit ég þarf kannski að taka aðeins styttri kaffipásu á morgun eða eitthvað sko, en í starfi með börnum, eins og allir vita sem hafa starfa með börnum, þá þetta gengur þetta ekki upp, þú slekkur ekkert á börnunum ef að þú ert að fara í styttingu og þú getur ekkert stýrt því heldur hversu mörg börn mæta hvern dag út frá því hversu margir starfsmenn eru í húsi og styttingin innleidd með þessum hætti inn í starfsumhverfi sem að þegar var orðið mjög illa haldið af öllum vandamálunum sem að samfélagsgerð okkar skapar auðvitað var að mínu viti frá upphafi dæmt til þess að mistakast að mjög mörgu leyti. Og raunin hefur verið svo að þrátt fyrir það að styttingin hafi verið innleidd með flottum hætti á sumum leikskólum þar sem að þú veist lítil starfsmannavelta þar sem að það er kannski stór hópur af fólki sem að hefur starfað lengi á leikskólum og hlutinni bara ganga vel, þá hefur hún á mörgum stöðum orsakað mjög mikil vandamál sem auðvitað gefur augaleið. Starfsfólkið er komið með 36 stunda vinnuviku en börnin eru með 40 til þú getur verið með 40 stundir og þú getur verið með alltaf 42,5 stund á viku. Þannig að þetta hlýtur eitthvað að verða pingu svona skakt og það hefur sannlega gerst. Þetta er bara ósjálfbært rugl ástand sem hefur skapast þar sem að öll þau fögru fyrirheit sem að sett voru fram í kjarasamningunum 2020 hafa bara ekki náðust. Það átti að minnka veikindahlutfall og þú veist átti alltaf að vera betra skemmtilegra. Það hefur bara alls ekki verið þannig og ég mun aldrei gleyma þegar Eflinga kona með langa starfsreynslu
sagði við mig bara í svona uppgjöf, þú veist, ekki bara hægt að taka þessa styttingu í burtu og ég hugsaði með mér bara vá hvað þarf að klúðra málunum stjarnfræðilega þegar að manneskja sem vinnur erfiða vinnu kemur og segir bara hvort ég vil ekki þessa styttingu, bara please, ég vil bara ástanda eins og að vara þér. Og já, þau sem einhvern veginn hafa ekki, þú veist, kynnt sér þessi mál og hafa ekki innsýn í þau og hafa ekki kannski verið að hlusta á raddir þeirra sem hafa verið að benda með mjög málefnalegum hætti dálítið lengi á vandann, fjölmargir leikskólakennarar sem hafa stigið fram, skrifað greinar, við höfum þetta líka verið að reyna að benda á þetta, það hefur bara ekki verið hlustað og mér finnst það ótækt og ég ætla til dæmis að hlusta á hvað fólk er að segja og nú hefur formaður félags leikskólakennara stigið fram og sagt að hann ætli að skoða þetta með opnum huga og honum lítist bara ágætlega á þetta. Fjölmargir leikskólastjórar hafa stigið fram og sagt það sama að þær ætla að skoða þetta með opnum huga og þeim lítist bara á þetta enda hafi ástandi verið orðið það slæmt að það þurfa að gera eitthvað. Ég veit það bara af samskiptum við félagsfólk Eflingar sem ég er í að fólk mun skoða þetta með opnum hug og vonar að þetta ástandi muni lagast og ef að marka má orð borgarstjórnar meirihlutans þá á þetta núna að fara í samráð og tillögurnar eiga þá að koma til stéttarfélaga fólksins sem að vinnur þarna og svo annarra aðila og þá gefst okkur líka tækifæri til þess að skoða þær og sjá þú veist hvað finnst ekki í lagi og hvað finnst í lagi og koma svo þá með umbóta tillögur og mér finnst skrítið að forseti Alþýðusambandsins og formaður BSRB sem að fara fyrir stéttarfélögum sem hafa það helsta hlutverk að vera í samningaviðræðum og reyna á samningum skuli fara fram með svona ótrúlega afdráttarlausum hætti og einhvern veginn tala svona hástemt mjög skrítið. Svo margir sem hafa áhyggjur að leikskólagjöldin lítur út fyrir að þau muni hækka 60% fyrir suma, 120% fyrir aðra og þetta kannski snúið og flókið og fólk ekki alveg vist hvernig þetta verður þá hjá þeim hvað leikskólagjöldin muni borga. Staðreyndin svo að Reykjavíkur módelið hefur meðal annars gengið út á það að vera með lægstu leikskólagjöldin af öllum og Vinstri græn og mögulega sósíalistaflokkurinn, ég man það ekki, hafa þú veist farið fram með einhver kosningalóðum það að leikskólinn ætti að vera ókeypis fyrir alla. Ég hef alltaf verið prinsipelt á móti slíkri nálgun. Þú veist, ég til dæmis aðhyllist bara svona tekjutengingar og auðvitað í góðum og fullkomnum heimi þá á auðvitað að gera það í gegnum skattkerfið. Við búum ekki í góðum og fullkomnum heimi, við búum í heimi stéttaskiptingar og vandamála og við búum í heimi þar sem að pólitísk völd verkalánafólks eru ekkert sérstaklega mikil en pólitísk völd annarra hópa eru mjög mikil og við þurfum bara að finna leiðir sem eru þá þannig að í fyrsta lagi virka fyrir fólkið verkalánafólk sem vinnur á leikskólanum, virka líka þetta fyrir börnin sem eru þarna inni, það er alltaf bara að láta eins og þú veist við séum þarna bara með einhverja kartöflusekkina, við erum með lifandi börn sem eru á raunverulega merkilegasta lífsskeiði sínu þar sem að þú veist bara taugaþroskinn inn í heilanum á þeim er að verða til og það sem þau upplifa á þessum árum, þú veist, mótar þau fyrir alla framtíð. Ég bara skil ekki að við séum ekki bara öll að berjast fyrir því að aðstæðurnar á leikskólanum séu bestar fyrir börnin. Því miður þá er einhvern veginn eins og það sé svolítið svona afterthought, allavega það er kannski önnur umræða og tekjutengingarnar þær þurfa bara að vera þannig að mínu viti að þær sé ekki bitna á fólki sem hefur nú þegar ekki nægilega mikið á milli handana. En staðreyndin er svo að samkvæmt niðurstöðum könnunarvörðu sem að líka var birt núna í vikunni sem var að líða þá er 70% launafólks bara með ágætlega mikið á milli handana, lifir ágætlega góðu lífi, hefur ekki mikla fjárhagsáhyggjur, mjög stór hluti nær að safna allavega einu mánaðarlaunum í sparnað, aldrei hafa verið fleiri útlandaferðir farnar af Íslendingum heldur en á þessu ári sem að nú er meira en hálfnað og svo framvegis. Þannig að í stað þess að stíga fram og bara fordæma allar hugmyndir það að sumir þurfi mögulega að borga meira fyrir þá það að vera með börnin sín í fullri vistun eða lengra finnst mér ekki málefnalega nálgun og svo langar mér líka þá að minna á að það eru þetta mjög stór hópur á íslensku vinnumarkaði sem er sjálfur búin að fá styttingu. Það þetta allur opinberi markaðurinn er komið styttingu. Þetta eru vandamálin sem að fólki vaktavinnu stendur frammi fyrir vegna þess að leikskólar eru bara opnir á daginn, þú veist, það er enginn að ræða það hvort sem er hér, þannig að við fyrir að geta út það að allt fólk sem er í verslunarmannafélögunum er með styttingu, allir iðnaðarmenn eru með styttingu. Ég held að eiginlega allir iðnaðarmenn sem komið 36. vinnuviku, eini hópurinn í íslensku vinnumarkaði sem er ekki með neina styttingu er verkafólki á almenna markaðnum. Hver er ástæðan fyrir því? Hún er auðvitað sú að þegar við förum í kjarasamningsviðræður fyrir hönd þess hóps
SGS-félögin og Efling, þá náttúrulega krafan alltaf að fólk vill fá hærri laun. Þá segir Samtök atvinnulífsins, já, þið getið ekki bæði fengið styttingu og hærri laun og svo segir Samtök atvinnulífsins, já, þú veist, að þið viljið fá styttingu þá þurfum við að selja burt kaffitímana og það auðvitað mjög erfitt fyrir fólk sem er í verkamannastörfum, þú ert að vinna í versmiðju eða þú ert að vinna líkamlega erfið störf, þú stendur við færiband, þú ert að ræsta, þú ert á hóteli og svo framvegis, þú verður að geta tekið pásu, þú ert ekki í skrifstofustarfi þar sem þú ræður bara sjálf hvernig þú stendur upp, hvernig á að fara á klósettið, hvernig á getur náður í kaffibolla. Þannig að við höfum bara ekkert getað sökum arðránskerfisins sem við búum inn í sem að bitna fyrst og fremst að verklega alnafólki farið í það að redda þessu fólki í styttingu vinnuvikunnar. Svo auðvitað líka staðan hér á höfuðborgarsvæðinu að mjög stór hluti félagsfólks Eflingar á almennamarkaðnum aðflutt fólk, það ekki komið hingað til þess að fá styttingu vinnuvikunnar, það ekki komið hingað til þess að vinna, til þess að reyna að fá laun. En þú veist, það bara svo áhugavert að einmitt fulltrúar millistéttarinnar sem eru núna mjög mikið að tala breytingarnar eins og þetta sé bara einhver satanísk nálgun, einhverja illmenna sem hati konur og kvenréttindi, tala ekki þetta. Ekki bara alveg hellingsfyrirgefið mér, bara, þú veist, og ekki cancela mér, en ekki bara hellingsvigrúm hjá bara mörgum til þess að stytta vistunartímana? Það ekki bara? Ef að mjög stór hópur íslensks vinnumarkaðar komin með styttingu, þá ekki búið að myndast eitthvað svigrúm? Þurfum við ekki bara að skoða þetta með málefnalegum og upplýstum hætti, komast úr þessum vinstri kreddum að hlutirnir verði að vera einhvern veginn útópískir eða þú veist, við ætlum að sætta okkur við áframhaldandi rugl sem að því miður svolítið málflutningur vinstrimanna á vorum dögum, bara eitthvað svona, já, þú veist, okkur var kennt eitthvað fyrir 40 árum það hver pólitíkin okkar ætti að vera og þú veist, ætlum ekki að taka tillit til þess að við búum í allt öðrum heimi núna, þú ætlum bara að halda áfram eitthvað að hamra á því eða ætlum við að, þú veist, jarðtengjast, skoða hlutina eins og þeir eru og ekki vera svona einhvern veginn, alltaf bara eitthvað að kreddast. Ég bara komið mjög leið á kreddunum. Ég heldur sért ekki ósammála mér og fleirum sem vilja sjá á endanum að allir leikskólar séu bara ókeypis fyrir fólk. Nei, ég vil ekki að allir leikskólar séu ókeypis fyrir fólk. Ég er bara mjög góð þjónusta og vel farið með fólk. Viltu ekki sjá þannig í framtíðinni? Akkur viltu að leikskólarnir séu ókeypis fyrir fólk sem með, þú veist, kannski samanlagt, ég veit ekki ráðstöfunartekjur inn á heimilinu upp á 2 milljónir eða eitthvað. Ég sósíalist og vil sjá sósíalist samfélag, en ég átta mig á því einmitt að þannig að það fyrst einhvern veginn að svo berjast gegn kapítalismanum og minnka tekjumun og afnema, þú veist, fyrirtæki eignarrétt auðvaldsins og gangi vel þessu verkefni og þegar þú ert núna árangur þar, þá skal ég kannski tala útópíuna sem þú ert þá búin að ná árangur í að búa til, sem þá þannig að, þú veist, já, allt bara ókeypis fyrir alltaf af því allir eru bara með sömu laun og allir hafa það ótrúlega gott í alræði öryggana, en við erum ekki neitt á hraðleið þangað, þannig að ég ætla að búa í raunheimum og vera stundum bara svolítið pragmatísk og ég ætla líka að vera að færa það stundum realpólitík og það er það sem ég er að gera í þessu máli, þannig að já, en þú veist bara að sjálfsögðu ætla ég ekki tala niður möguleikana á byltingu öryggana, en 50 búin að fylgjast með pólitík frá því basically að ég fæddist þá bara því miður verði að segja ég sé það ekkert eitthvað vera raungerast neitt á næstunni. Svo gerast hlutir hratt stundum og fólk hefur oft á tímum þar sem miklar umbreytingar að fara að eiga sér stað, þá hefur fólk spáð því að ekkert sé að fara að gerast. En hvað það? Ég fatt það og skil vel hvað það var. Ég spáði ekkert að ekkert sé að gerast og við höfum þetta frá 2018 verið að gera okkar til þess að hlutirnir geti gerst og breyst og við höfum stundum árangur og stundum ekki. En það sem ég kannski reyna að segja með einhverju svona dass af hæðni sem að ég bara vona að allir fyrirgefi mér það að þú veist, við þurfum að leysa vandann sem núna. Við þurfum að leysa vandann sem núna sem gerir það að verkum að það vinna á leikskóla ein erfiðasta vinna sem þú getur valið sem gerir það að verkum að fólk með margra áratuga starfsreynslu, frábært fólk bara gefst upp á hættir, sem gerir það að verkum að þú veist veikindatíðnin gríðarlega há. Ég í samskiptum við fullt af frábæru eflingafólki, sumt af mínu besta fólki, leikskólafólk sem einmitt eftir kannski 30 ára leikskóla getur ekki meir, það annað hvort hætt, farið eitthvað annað, eða það komið veikindarlega eða komið til virk. Og við þurfum líka að horfast í augu við það að örorkutíðni hjá ófaglærðu fólki, sérstaklega konum, mjög mikil. Lífslíkur grunnskólamenntaðra kvenna að dragast saman með lífslíkur annarra hópa háskólamenntaðra eru að aukast. Og það auðvitað meðal annars, ég ekki að segja þessi einvörðungu vegna þess að við búum með þetta við svona fjölþætta kúgun, en það meðal annars vegna þess að
atvinnu aðstæður sem að láglaunakonunum í sögulega vanmetnu kvennastörfunum eru boðnar upp og eru einfaldlega heilsuspillandi. Og mig langar líka að spyrja fólk að því að ef það getur viðurkennt það að aðstæðurnar sem að mestmegnis konurnar 80% eru í inn á leikskólanum, ef við viðurkennum að þær séu ekki góðar, séu mögulega heilsuspillandi, höldum við þá ekki að þær séu ekki sérstaklega góðar fyrir börnin líka? Þú veist, getum við bara hugsað orsök og afleiðingu? Ég hef stundum sagt við sjálfa mig bara að stærsta vandamál sem að ég sé í pólitík er að fullorðið fólk geta ekki hugsað orsök og afleiðingu. Þú veist, ég vil geta gert það og ég hvet bara fólk til þess að gera það. Og ef við ætlum að gera það, þá getum við ekki sagt bara eitthvað, þú veist, við megum ekki breyta neinu og það verður ekki fyrir en að við erum komið með fullkomið skattkerfi sem er hægt að nota sem fullkomið jöfnunartól, að þá fyrst megum við tala að breyta einhverju. Þetta er ekki skynsamleg nálgun, mér finnst þetta ekki nálgun sem er sæmandi fullorðnu fólki sem að vill reyna að gera líf fólksins núna betra. Það er að taka skref sem að skipta máli og bæta stöðuna á einhvern hátt. Að sjálfsögðu, það verður að gera það og ég meina það er það sem að róttæk stéttabaráttu snýst fólk sem að undir mjög erfiðum aðstæðum hóf alvöru róttæka stéttabaráttu á Vesturlöndum fyrir löngu síðan, það fór ekki af stað hugsandi, ok, ég ætla bara að ég ætla bara að ná komplett árangri núna og jú, þau voru oft kommunistar og jú, þau voru byltingasinnar og jú, þau létu sig dreyma alræði öreigana, en þau vissu þetta líka að þau voru að fara af stað til þess að fá styttri vinnuviku, til þess að fá, það að fólk geti fengið launin sín útborguð en var ekki alltaf komið í skuld hjá atvinnurekandanum fyrirfram af því að það þurfti einhvern veginn að kaupa allar vörurnar þaðan. Það vildi fá sæmilegt húsnæði, vildi fá klósett, vildi fá, skóla fyrir börnin sín og það skildi að, þú nærð árangri með því að búta verkefnið niður. Ég ætla að ná árangri hér og þú geti byggt á þeim árangri til að ná betri árangri þarna og svo framvegis. Þetta heiti líka, að vinna sér inn eitthvað kapital, pólitískt kapital, svo getur svo notað annar staðar og ég til dæmis að þessi skynsamlegra fyrir hreyfingu vinnandi fólks að nota það pólitíska kapital sem hún er með í samskiptum sínum við þau sem að leiða borgina til þess að fá breytingarnar til þess að snúast það að hlífa verka á láglaunafólki og á sama tíma gera vinnuaðstæðurnar betri en ekki bara eitthvað svona komplett bara nei og þið hati konur og þetta er bakslag í kvenréttindum og jafnréttindum sem að virðist einhvern veginn líka vera það sem er bara nota á allt núna, það er alveg sama að það á að breyta einhverju að gera eitthvað, það er alltaf bara ekki á bakslag í kvenréttindum. Þetta er svo hyperbólískt og hyperbóla fungerar ekki og venjulegu fólki finnst svona hyperbólísk nálgun held ég mjög svona fráhrindandi. Eitt sem tengist þessu líka að fólk kannski að ganga á mjög svona takmörkuðum upplýsingum, það fær snöggsóðnar skoðanir beint á framfæri og það kannski ekki alveg með allt samhengi einmitt sem gefur kannski þá að skilja að fólk bregðist erfiðlega við og svona. Sammála. Og svo er svona bara fer þetta bara einhverju starfstöðum hræðsluárar. Einmitt. Og talandi vandamál samtímans og samfélagsins sem eru til staðar núna, þá var nýlega könnun hjá Húsnæðis- og mannvirkjunarstofnun. Þið fóruð þarna Efling og voru með að hlusta á þessu könnun niðurstöður kannunarinnar. Og það eru ansi sláandi niðurstöður, sýnir kannski mjög ákveðna stéttaskiptingu sem er búin að myndast á Íslandi. Það kom fram að aðeins 16% aðfluttra eflingafélaga búa í eigin húsnæði, sem þýðir að restin er á leigumarkaði. Á meðan að innfæddir Íslendingar, þeir lifa 73% þeirra lifa í eigin húsnæði meðan restin er á leigumarkaði. Þannig að það er mjög skýr munur hérna á milli aðflutningsvinnuafls og innfæddra Íslendinga. Heldur betur, það er bara algjör, það er bara snúningur. Og í þessari könnun þá tók Efling þátt, VR tók þátt og Eining Iðja sem er félag verkafólks í Eyjafirðinum. En sögum þess að við erum auðvitað bara í Eflingum með svo stóran hóp af aðfluttu fólki, þá voru held ég 70% svarenda með Eflingar aðild. Þannig að það dregst þarna upp mjög skýr mynd af húsnæðisaðstæðum aðflutts verkafólks á höfuðborgarsvæðinu. Og hún er einmitt, eins og þú ert hér að segja, að mjög lítill hópur innflytjenda land allt þá býr í eigin húsnæði og langstærstur hópur innflytjenda býr í leiguhúsnæði. Og það sést í þessari könnun að þau sem hafa komist í eigið húsnæði eru auðvitað eðli málsins samkvæmt ánægðust með sitt búsetuform, enda er það auðvitað á þessum tímapunkti eitt af mikilvægasta fyrir vinnuaflið að gera. Það er að komast í sitt eigið húsnæði vegna þess að það ertu byrjað að þú veist búa til eitthvað sem þú átt, sem er ekki bara hægt að hafa af þér svona. Þú ert byrjuð að reyna að gera þitt til þess að tryggja afkomu barnanna þinna. Þarna þetta er basically eina sem við
getur mögulega eignast, en svo auðvitað húsnæðismarkaðurinn þannig núna vextir með þeim hætti lánaskilyrðin sem að Seðlabankinn hefur implementerað, tryllingslegar hækkanir húsnæðisverði þannig að það er bara síminkandi hópur verkafólks, sama hvort það eru Íslendingar eða innflytjendur sem að geta komist í eigið húsnæði, en staðan er sérstaklega svart hjá innflytjendum og niðurstaða könnunar eru þannig að fyrir utan þau sem hafa komist í eigið húsnæði, þennan fámenna hóp sem eru þá lang ánægðust, þá er annar hópur sem er sérstaklega ánægður með sitt búsetuform og það er enn fámennari hópur og það eru þau sem hafa komist í skjól hjá Bjargi sem er óhagnaðardrifið leigufélag sem sett á laggirnar af ASÍ og BSRB 2015 eða 16 sem er komið á þann stað að það er með ríflega 1000 íbúðir á landinu öllu, langmest auðvitað hér á höfuðborgarsvæðinu sem eru þá í útleigu til fólk sem er meðlimir í aðildafélögum ASÍ og BSRB, er á vinnumarkaði og er ekki með miklar eignir eða háar tekjur og þarna er mjög mikil ánægja. En fyrir hina er þetta bara viðvarandi vandamál, fólk er í auðvitað ótryggu húsnæði og það rúllar á einhverjum 12-13 mánaða leigusamningum sem gera það verkum að það skapast auðvitað mikið óöryggi. Fólk er að borga allt og háan hluta af sínum ráðstöfunartekjum í leigu og svo mætti áfram telja. Þannig að þetta er risavaxinn vandi og já, mjög mikil bara svona lýsing á stéttavandanum sem að við búum við þar sem að íslenskt efnahagsmódel hefur núna frá hruni verið keyrt á því meira og minna að flytja inn að vinnuafl til þess að vinna í þessum láglaunagreinum sem við höfum ákveðið að keyra hérna áfram hagvöxtinn eins og til dæmis túrismann og þetta hefur verið gert en það hefur ekki verið tekið tillit til þess að þetta fólk þarf þak yfir höfuðið. Það þarf auðvitað aðgang að stofnunum velferðarsamfélagsins eins og við hinn sem erum hérna, eins og til dæmis leikskólunum, spítulunum og svo framvegis. Þannig að þessar hrikalega slæmu aðstæður hafa skapast sem að bitna þá með fyrirsjáanlegum hætti á þessum hópi og á þessum tímapunkti get ég ekki annað en bara horfst í augunum við orsök og afleiðingu að orsökin fyrir vandanum er það að íslenskt stjórnmálafólk hefur bara einhvern veginn ekki sýnt þessum hópi neinn áhuga, sér þetta ekki sem part einhvern veginn af sínum kjósendahópi vegna þess að þetta fólk auðvitað að langstærstum meirihluta tekur ekki þátt í alþingiskosningum. Þú þarfst náttúrulega að vera með íslenska ríkisborgararétt sem þú getur sótt eftir 7 ár til þess að geta gert það og eðli málsins samkvæmt þarf það ekki margir sem að gera það eru með hann. Þannig að þetta fólk er bara algjörlega gleymdur hópur, afskiptur hópur sem að sem endurspeglast svo í þeim ömurlegu aðstæðum sem að þeim er boðið upp á. Og þetta eru slæmar aðstæður sem fólk býr í og húsnæðisóöryggi er mikið hjá sumum en svo er þetta beinlínis hættulegt fyrir marga og það var nú þú leiðir með að rátt en hvort það var 2022 þegar það varð eldur á Bræðraborgarstíg og þá dóu 3 efningafélagar, held ég að hafi verið öll 3 á 20-aldri eða 30-aldri segi ég og það vakti nú ekki Það var 2020. Já, það vakti nú ekki eins mikla athygli og maður hefði viljað sjá sko. Nei. Það var mjög afhjúpandi. Þarna verður þessi hræðilegi eldsvoði Bræðraborgarstíg 1 þar sem að bara hálfgerst hreysi hafði verið notað sem leiguhúsnæði og það byggu þarna allt og margir og það voru engar eldvarnir og sem að gera það svo að verkum að þegar fárveikur einstaklingur, mjög andlega veikur einstaklingur kveikir í húsinu þá eru engar eldvarnir og fólk kemst ekki út. Þannig að sumt fólk örkumlaðist og slasaðist með illa og svo voru þessar 3 kornungumannskjur, 21, 24, 26 ára minnum mig, sem að létu lífið við skelfilegar aðstæður og viðbrögð valdastéttarinnar voru til háboruna skammar á mínum viti. Það varð einhvern veginn ekki neitt svona varð ekkert uppnám. Var ekkert uppnám með sama hætti og ef þetta hefði verið börn til dæmis íslenskrar millistéttar alveg bara, þú veist, þá hefði bara staðan verið önnur. Það sem að gerðist þó var að, þú veist, það var loksins farið að hlusta á slökkviliðið sem hafði verið að benda á það mjög lengi að það væri verið að búa í óíbúðarhæfu húsnæði, það væri verið að búa í iðnaðarhúsnæði sem að væri óheimilt fyrir fólk að láta búa í og það væru út alla borg aðstæður þar sem að fólk byggi þar sem að einmitt
svona harmleikir gætu gerst og svo hafa þetta alltaf með reglulegu millibili verið að koma upp eldsvoðar í einmitt, hvað það svona 2 ár síðan sem að það var eldsvoði einmitt þar sem að fólk var að búa í iðnaðarhúsnæði við algjörlega óbærilegar aðstæður. Þannig að það varð einhver svona smá vitundavakning og það var farið að fylgjast betur með einmitt svona einhverju óleyfisbúsetu og skráningum. En það auðvitað bara einn lítill partur vandans. Þú veist, vandinn sá að fólk býr í svona húsnæði af því að það ekki nægilega mikið framboð af góðu og öruggu leiguhúsnæði fyrir aðflytt verkafólk og auðvitað bara fyrir aðra meðlimi stéttar vinnuaflsins sem eru ekki með nægilega mikla peninga til þess að geta komist inn á húsnæðismarkað. Það vandinn. Það vandinn. Þannig að lausnin auðvitað að það verður að byggja meira af húsnæði sem hentar þessum hóp og það verður að takmarka og helst bara banna Airbnb nema auðvitað í einhverjum svona tilfellum þar sem að þú veist manneskjan sjálf á íbúðina, hún að fara í frí og hún vill leigja, þú veist, ég gerir athugasemd við það og ég gerir heldur athugasemd við það fólk sem á einhver sumrhús á landi sé að leigja það, kemur ekkert við, en ég að meina þessi svona industrial Airbnb gróða nálgun, það þarf að banna þetta, þá losna íbúðir sem að fara út á húsnæðismarkaðinn og geta þá orðið að leigu íbúðum og sumar fara auðvitað og fara bara verða keyptar. Þetta gæti orðið til þess að lækka þrýstingin á íbúðaverð vegna þess að þetta er svo margar íbúðir, þessi 3000 íbúðir á höfuðborgarsvæðinu sem í Airbnb og svo þarf að ryðja land og byggja óhagnaðardrifið húsnæði í blönduðum hverfum þar sem önnur húsnæði eru auðvitað líka byggð og svo þarf líka að tryggja það þéttingarstefnan sem hefur verið í gangi í borginni nýtist þá verka á láglaunafólkinu og að bjarg sé að fá útlutuðum lóðum þú veist inn á þéttingarreitunum. Þannig að það verður bara að grípa til einhverju svona alvöru ráðstafna sem við vitum alveg að virka og það samfélag sem vill kenna sig við velferð eins og Íslands samfélag vill enn gera verður að tryggja vinnuaflinu mannsæmandi húsnæði. Það bara grundvallar þáttur, það jafn mikill grundvallar þáttur í velferðarsamfélagi og það öll börn getur farið í skóla. Þú getur ekki rekið velferðarsamfélag þar sem að þú ert einhvern veginn búin að taka húsnæðiskost alþýðufólks og gróðavæðan þá ertu ekki lengur með velferðarsamfélag. Mér langar að tala meira orsök og afleiðingu á ýmsu varðandi húsnæðismarkaðinn. Hver orsök þess að það sé ekki meira gert? Okkur tókst áður að byggja Breiðholtið bara á eiginlega einu bretti og það ekkert í lögmálum náttúrunnar sem bannar okkur að fara og byggja fullt af húsnæði ódýrt og koma því í gang. Af hverju gerist ekki nóg? Jú, það vegna þess að hagsmunir stjórnmálastéttarinnar og hagsmunir efnahagslegrar yfirstéttar og eignastéttarinnar eru auðvitað samofnir. Það þannig á Íslandi að þau sem eiga eignirnar og hafa ríkulegra hagsmuna að gæta þegar kemur að því að þeirra aðstæður séu sem bestar hafa bara gríðarlega mikið power inn í stjórnmálaflokkana og það pólitískt riski eins og við sjáum til dæmis með umræðuna auðlindagjaldið, þú veist það með pólitískt riski, þú þarft að sýna helvits hugrekki til þess að láta bara vaða og gefast ekki upp fyrir svipu höggunum sem að munu dynja á þér alveg fucking non-stop. En því miður vegna þess að stjórnmálastéttin að langmestu leyti mönnuð fólki úr efri millistétt eða stéttunum fyrir ofan það, þá einhvern veginn nær þessi hópur, leigjendur, allt þetta aðflutta fólk, eignalösa fólki að nær bara ekkert inn á radarinn eins og ég var að segja áðan, þetta ekki kjósendur nema mjög litlu leyti. Þannig að það til dæmis að það sé ekki búið að gera eiginlega allt sem hægt til þess að uppræta Airbnb sem mikla vanda sem að raunverulega auðvitað bara sönnunin á því að þar eru bara hagsmunir eignastéttarinnar svo rosalega ríkulegir og eignastéttin hefur svo mikið powerinn í flokkana þar sem það þoruðu ekki að gera þetta. En það verið að gera sumt mjög vel eins og til dæmis Bjarg. Ef við skoðum bara tölurnar frá Bjargi þá mikil ánægja hjá því fólki sem að þar hefur komist í skjól. Það mjög lítið það að fólk fari í hvað þetta, þú get ekki staðið skil á greiðslum, það auðvitað vegna þess að það hefur efni á því að borga leiguna, það mætti vera lægri, en fólk hefur efni á því að borga leiguna og Bjarg kemur til móts við það fólk sem lendir í greiðslu erfiðleikum og finnur leiðir með þeim til þess að létta á. Það mjög fáir sem að hætta að borga og lenda þá á þeim stað að það þarf einhvern veginn að bera það út. Það eiginlega bara gerist ekki á Bjargi. Og Bjarg hefur náð á þessum síðustu árum að frá 2018 eða 2019 þegar fyrstu íbúðirnar voru teknar í notkun, þá hefur Bjarg náð að koma skjóli
yfir húsaskjóli, yfir já, fjölskyldur sem eru fjölskyldur og einstaklingar sem eru þá í, þú veist, ég man það ekki, 1058 íbúðum eða eitthvað. En vandamáli sem Bjarg stendur frammi fyrir núna að það ekki nóg verið að sitja til þeirra af lóðum. Það vandamálið. Þannig að til dæmis það sem að stjórnmálafólk gæti gert, sama hversu hugrakk það þú veist, skilurðu, það gæti að til dæmis tryggt að það væri bara nokkuð stöðugur straumur af lóðum til Bjargs sem gæti þá farið til þess að vinna gegn vandamálunum sem eru til staðar hjá þessu fólki, verka á láglaunafólkinu sem með lágar tekjur og eignalaust. Þarna þarf til dæmis ekki mikið hugrekki, þarna þarf þetta ekki einhvern veginn svona að fara í eitthvað umbylta einhverjum kerfum. Þannig ég vona að stjórnmálafólkið í borginni og stjórnmálafólkið í öðrum sveitafélögum og svo þetta stjórnvöld séu bara að skilja þetta og séu að hugsa þetta með réttum og eðlilegum hætti og láti einmitt ekki einhvern veginn annarkvort draga úr sér kjarkinn í þessu verkefni eða láti einhverjar einmitt kreddur ráða för, þannig mikið hægri kreddur, vinstri og hægrið því miður alltaf bundið á klafa síns dogma, hægrið þetta bundið á klafa dogma viðskiptaráðs sem bara fer fram með ósönnum fullyrðingum fyrirbæri eins og Bjarg og reynir þú veist að fara í málshöfðanir og reynir að sabotera verkefnið. Og hægri pólitíkusarnir hafa náttúrulega látið heila þvo sig með þessu bulli og trúa þessu en ég ætla samt að trúa því að þeir hljóti að fara átt að segja á því að þeir eru bara að skjóta sig í fótinn með þessu bulli sko að þegar það er líka þeirra hagsmunir að þú veist ná fram stöðuleika eða meiri stöðuleika þú veist til dæmis ef það væri hægt að byggja núna hratt og örugglega mjög mikið af góðu og ódýru húsnæði fyrir verka á láglaunafólk og það væri hægt að létta á lánaskilyrðunum og þannig að það væri hægt að koma því fólki sem hefur náð að safna inn í íbúðirnar sem það vill kaupa þá myndi augljóslega til dæmis pressan á launakröfurnar minnka. Þú veist, þetta segir sér allt sjálft en fólk er bara einmitt. Það er svo mikið að kreddum sko að það vill ekki hugsa. Átt að borga 60-70% af ráðstöfunum tekjum í leigu þá breytir jöfnunni. Ég meina ég er í samskiptum við fólk og til dæmis eina af mínum bestu eflingarkonum aðflutt kona, búin að vera þetta mjög lengi, vinnur á leikskóla, tala fullkomlega íslensku, alveg svona góði útlendingurinn, sko, og hún eina alveg 2 börn og eðal kona og hún borgar 70% sínum ráðstöfunartekjum, en hún segir samt vera heppin vegna þess að hún með ágætan leigusala sem gæti hækka leiguna meira og hún með öruggt húsnæði, hún veit hún getur verið þarna og þú veist það vel hugsað íbúðin og svona, en það segir sér sjálft að hún aldrei ná að leggja neitt fyrir og hún bara á hlaupum frá einu mánaðamóti til annarra. Þú veist hvað bull þetta eiginlega? Og svo talandi afleiðingar til lengri tíma, nú það mikið aðflutu verkafólki búið að koma og flytja til Íslands á síðustu áratugum og þetta snögg breyting sem búið að eiga sér stað og það ekki búið að undirbúa nógu vel, það ekki búið að gera eiginlega ráð fyrir þessu og undirbúa innviði samfélagsins til þess að taka á móti þessu fólki. Það bara búið að forgangsraða hagsmunum eigendastéttarinnar sem að mokræða á ástandinu. En afleiðingarnar af þessari stéttaskiptingu og þeim skorti og þeim kvölum sem margir að verða fyrir og mér langar að fara með umræðina yfir í velferðina einmitt. En þar sem við erum með þessa stéttaskiptingu það eru stórir hópar fólks á Íslandi sem lifa við allt önnur skilyrði en kannski aðrir hópar fólks á Íslandi og þannig að margir kannski átta sig ekki á hversu alvarleg staðan fyrir marga og talandi þessar rannsókn húsnæðis- og mannvirkjunarstofnunarinnar og þar sýndist mér að fólk sem á sínar eigin íbúðir, það kannski að flytja, þú veist, það að flytja svona 5 sinnum minna en leigendur og þá náttúrulega þegar þau eru að flytja, fólki sem á íbúðir, þá eru þau iðulega að flytja af eigin vilja, sko. En þau sem eru að leigja eru neyðast þess að flytja, þeir eru að leiga salinn, segir upp samningnum eða hvað það nú Og svo eru leigjendurnir eiga börn og börnin eru þá ekki með húsnæðisöryggi og eru að skipta umhverfi, fara í nýja skóla og því líkt. Það eru afleiðingar þar. Eins eru afleiðingar af því að vera á leikskóla þar sem álagið á starfsfólk allt of mikið og þjónustan þess vegna ekki eins góð og hann gæti verið og sama inn í skólunum og talandi einmitt líka tungumála erfiðleika, fólk að reyna að læra íslensku, mörg ólík tungumál, álagið á kennara alveg brjálað. Afleiðingarnar þessu ekki góðar. Ég sammála þessu og fyrir 2 árum þá var haldin, hvað héti þetta? Þetta héti eitthvað svona velsældarráðstefna eitthvað svoleiðis og þá voru einmitt í tengslum við þá ráðstefnu
að birta niðurstöður stöðu krakka og unglinga og þá kom í ljós að 1/3 unglinga af erlendum uppruna segist ekki ná rótum og ná að tengjast skólanum sínum og samfélaginu þar og án þess að ég hafi náð að skoða þessa rannsókn eitthvað ítarlega, ég bara man eftir frétta umfjöllunum þetta og greinum sem ég las í kjölfarið, þá til ég hljóti að vera þarna einmitt spili húsnæðisaðstæður inni og þetta séu krakkar sem að séu einmitt í þeim aðstæðum að þurfa að flytja á milli hverfa og þurfi að vera, þú hafi mögulega þurfti einhver tíma að vera að skipta allt og öll skóla og þetta auðvitað það sem bitnar eins og þú réttilega bendir á, fyrst og fremst á fólki sem að ræður því ekki sjálft hvernig húsnæðisaðstæður þeirra eru vegna þess að einmitt, þú átt þína eigin íbúð og auðvitað getur fólk sem átt á sína eigin íbúð lent í alls konar fjárhagslegum vandræðum en flestir sem eiga sína eigin íbúð þegar þeir selja þá eru þeir að gera til þess að stækka við sig, að minnka við sig eða fara í annað hverfi bara geta látið sína eigin hagsmuni og hagsmuni fjölskyldunnar ráða för en ekki einhvern veginn undirseldir því að hagsmunir annarra ráði því hvar þau búa og hvernig hverju sinni og svo þessi mikli straumur af innflytjendum inn í kerfi sem að enginn hafði hugsað að það þurfti mögulega að undirbúa fyrir þetta hefur gert það að verkum að til dæmis hér á höfuðborgarsvæðinu hefur börnum með annað móðurmál en íslensku fjölgað gríðarlega hratt, 5-fold fjölgun held ég frá aldamótum og það gerist á sama tíma og leikskóla umhverfið sjálft tekur miklum eðlisbreytingum þar sem að og skólakerfi, þar sem að við erum líka með skóla án aðgreiningar, þar sem að börn með fjölþættar þarfir eru líka inn í skólakerfinu og líka þetta engum til hugar einhvern veginn að tryggja að kennslu hvað getum við sagt, umhverfið til þess að taka á móti þessum börnunum með alls konar bara þarfir, það var enginn sem pældi í því heldur, þannig að þetta er bara öllu dömpað inn í velferðarkerfinu, þetta er bara öllu dömpað inn á leikskólana, öllu þessu er bara dömpað inn í skólana og svo, magnast þetta upp alls konar vandamál en í stað þess að það sé hugsa, já, heyrðu, við sjáum að það er alls konar vanda að vera til, við ætlum að auka fjármagnið bara mjög mikið, við ætlum að setja bara fullt af fjármagnið í leikskólakerfið, við ætlum að byggja fullt af nýjum leikskólum, við ætlum að fara í viðhald á gömlu leikskólanum okkar og gera þá betri, þá er það ekki gert. Í borginni er búið að vera viðvarandi niðurskurðarkrafa á leikskólakerfið síðan í hruni. Og allir vita að skólarnir okkar eru heldur ekki nægilega vel settir og þetta er auðvitað stórkostlegt vandamál og þeim mun lengur sem við látum þessi vandamál grassera og þeim mun minna sem við gerum til að takast á við þau þá náttúrulega verða þau bara alltaf verri og verri og við erum núna með svona áhugaleysi samfélagsins eða áhugaleysi stjórnmálastéttarinnar á því að rækja skyldur sínar gagnvart velferðarsamfélaginu, búin að búa til bara kynslóðabundinn vanda. Við erum með vanda þegar kemur að því, hverjir eiga og hverjir eiga ekki og það fólk sem að næra aldrei að komast í sitt eigið húsnæði, þar getur þar alveg ekki arfleitt börnin sín að neinu og það getur heldur ekki safnað peningum til þess að hjálpa börnunum til þess að kaupa húsnæði vegna þess að þú ert alltaf að borga rosalega háa leigu og það vart aldrei að leggja neitt fyrir eins og ég var að segja áðan, þannig að þú getur heldur ekki sagt þegar barnið þitt er að fara út í lífið, heyrðu, ég skal hjálpa þér, ég skal fara og taka eitthvað auka húsnæðislán eða hei, ég á að leiða eitthvað smá pening hérna, gjör svo vel takt þetta og svo erum við líka að búa til kynslóðabundin vandamál þar sem að hópur barna nær ekki að pluma sig inn í skólunum, ekki vegna þess að þau skorti færnina eða skorti greindina, heldur vegna þess að þau ná ekki að læra tungumálið og eiga þar alveg miklu minni séns á því að pluma sig í skóla og flosna fremur upp á námi og það eru líka tölur sem að sýna fram á það að börn innflytjenda flosna frekar upp á námi og eru síður líklega til þess að klára stúdentspróf og svo framvegis. Þannig að ætlar samfélagið bara einhvern veginn að fljóta sofandi bara áfram að feigðarósi í þessum málefnum eða getum við viðurkennt að ef við ætlum að segjast búa við norrænt velferðarmódel þá bara þýðir það vissa hluti. Það þýðir að skattkerfi sé nota með mjög markvissum hætti sem jöfnunarmódel
að þú veist, við búum í blönduðu efnahagskerfi og já, það er kapitalismi og já, það er eignastétt og já, þeir eiga atvinnutækin, en þá erum við með sterkt ríki og sterkt opinbert kerfi sem að innheimti skatta af þessum hópum, háa skatta, og skattarnir eru svo notaðir til þess að tryggja jöfnuð og betri lífskjör þeirra sem að eiga ekki eignir og eiga ekki atvinnutækin og eru þá vinnuaflið. Þannig það er það sem norrænt velferðarmódel gengur út á. Og þrátt fyrir auðvitað ýmsa galla og vankanta, þá er þetta samt það módel sem á Vesturlöndunum hefur gert það að verkum að lífskjör verka- og láglaunafólks hafa náð að lyftast mest og best, en svo auðvitað með innkomu nýfrjálshyggjunnar þá einhvern veginn fjarar bara stöðugt undan þessum gildum og þessum hugmyndum, og á vorum dögum þá er það þannig að þú veist að tala allir ægilega fjálglega norræna velferðarmódeli og velferðarsamfélag, en það eru kannski ekki margir sem eru tilbúin til þess að gera það sem þarf að gera til þess að það fungir í alvöru. Þú veist, það er það sem ég vil gera og það er það sem ég vil að stjórnmálafólk geri. Það þarf að taka stærri skref til að tryggja Já, og mér finnst þetta ekkert eitthvað rosalega flókið og mér finnst þetta ekki eitthvað svona af því að mitt. Þú veist, við erum ekki, ég er ekki að segja að það verði að gera byltingu og þú veist, þjóðnýta atvinnutækin. Ég er ekki að segja það. Ég er bara að segja að ég vil hafa hérna gott velferðarkerfi, ég vil hafa gott jöfnunarmódel, ég vil hafa fungerandi skattheimtu, ég vil hafa gott húsnæðiskerfi og ég vil búa í samfélagi þar sem stærstur hópur sem tilheyrir stétt vinnuaflsins, helst öll, en í það minnsta sem stærstur hópur, bara á gott líf og getur, þú veist, notið þess að blómstra sem manneskjur og þarf ekki alltaf að vera með áhyggjur og getur hort á börnin vaxa og dafna og allt þetta, frekar basic stuff. Þetta norræna velferðarmódel virðist svona vera á ákveðnu undanhaldi og nú erum við með Samfylkinguna í ríkisstjórn með stóran þingflokk, mjög stóran þingflokk, en samt virðist vera einhvern veginn að jafnvel það sem þau voru að segja í kosningabaráttunni, þau eru ekki að ná að efna, virðast ekki ætla að fara í sömu átt, þau eru ekki að taka stór skref í þær áttir sem þau höfðu rætt lyfjakostnaður á að hækka, það er ekkert að gerast í húsnæðismálum raunverulega, ekkert stórt, ekkert nógu mikið sem þarf til, kílómetragjöld að vera að hækka skatt og gjaldheimtu á almenning enn og aftur og meðan niðurskurðurinn heldur áfram og það má kannski koma með inn í þessu umræði mitt að þetta norræna velferðarsamfélag var ekki til að sjálfu sér og það var náttúrulega mikil stéttabaráttu þarna sem er á bakvið, svo er hægt að tala heimsvaldastefnuna, við kannski geymum þá umræðu. En hvernig sérðu þetta með þátt stéttabaráttunnar í því að búa til þessa velferð og stöðuna sem við erum í dag með þessa ríkisstjórn sem á að vera einmitt svona norræn velferðar ríkisstjórn? Bara alveg rétt, auðvitað verða fæðast norrænu velferðarsamfélögin vegna stéttabaráttu fólks og vegna þess að það er búið að fremja byltingu öreigana í Rússlandi og búið til Sovétríkin sem eru auðvitað mikil ógn við eignastéttina á Vesturlöndum. Að verkafólk á Vesturlöndum sér þau eru bara búin að taka þarna yfir ríki og þau reka það ekki lengur út frá hagsmunum einhvers aðals eða eignastéttar. En auðvitað fyrst og fremst það að í Skandinavíu og Norðurlöndunum eru sósíalistar og kommunistar og verkafólk nær að skipuleggja sig, það skipuleggur sig í flokkum og það skipuleggur sig í stéttarfélögum og það nær mjög miklum árangri. Við sjáum árangur, við getum bara skoða söguna hér á Íslandi, þrátt fyrir það að hér hafi ekki verið þessi svona áratuga löngu og miklu tengsla milli verkalýðshreyfingarinnar og flokka sósíaldemókrata, þá sjáum við alls konar stórkostlegan árangur sem að skipulögð barátta vinnandi fólks nær og við sjáum það til dæmis bara þegar við skoðum vinnulöggjöfina frá 1938, þegar að stéttaátökin eru mjög hörð. Þá er innleidd vinnulöggjöf ekki vinnulöggjöf heldur löggjöf stéttarfélög og vinnudeilur sem að til dæmis tryggir rétt trúnaðarmanna og svo framvegis, tryggir rétt fólks til þess að skipuleggja sig í verkalýðsfélögum og vera með fólk sem að hefur það hlutverk að gæta að hagsmunum heildarinnar. Þetta og svo mjög sterkar samvinnuhreyfingar líka og mjög sterk samvinnuhreyfing í Svíþjóð og víða, hreyfing sem að líka fókuseraði á það að velsæld vinnandi fólks væri aðalatriðið í samfélaginu og að það væri aðeins með það að tryggja velsæld vinnandi fólks og barna þeirra sem að við gætum átt gott samfélag sem ég er 100% sammála.
en bara sterkar og flottar hreyfingar sem að búa til þetta módel sem að einmitt fjarar svo undan og svo gerist það hér á Íslandi og við þurfum ekki að vera að rekja kannski einhverja það sem að gerist annars staðar, fókusurum bara á Ísland, svo gerist það á Íslandi að það fjarar svona mjög undan þessari svona róttæku stéttanálgun innan verkalýðshreyfingarinnar og það gerist fyrst innan Alþýðusambandsins. Þar tekur á 9. áratugnum tekur yfir þessi svona fagmennta stéttanálgun innan Alþýðusambandsins sem að til dæmis verður svo til þess að verkföll hjá verkafólki bara verða raunverulega engin verkföll á Íslandi hjá verkafólki frá svona sirka 1980 þangað til að við tökum við Eflingu 2018. En þá aftur á móti mikil verkalýðsbarátta og verkfallsbarátta hjá eins og BSRB, hjá opinberum starfsmönnum og svo fjarar þetta líka undan því og svo tekur yfir í íslenskri verkalýðshreyfingu þessi svona fagmennta stéttanálgun þar sem að verkafólkið sjálft það einhvern veginn ýtist algjörlega út, það verður bara mjög jaðarsett í hreyfingunni og hreyfingin fer svona að ganga svolítið út á svona það að reikna einhver Excel-skjöl og þú veist reyna að vinna einhverjum svona stærri módelum í kjarasamningagerð eins og til dæmis þá þjóðarsáttinni sem var náttúrulega svona tilraun til þess að taka svolítið svona salerg á þetta og svo bara heldur þetta ástand áfram að versna og einmitt hagsmunir verka og láglaunafólks þeir verða bara alltaf einhvern veginn verr og verr representeraðir og það raunverulega ekki fyrr en 2018 þegar við náum Eflingu sem að það aftur hægt að setja svona kraft í að gera baráttu verka og láglaunafólks að svona aðalbaráttu á íslensku vinnumarkaði. Og hér ég ekki að gera lítið úr ágætu starfi auðvitað margra innan SGS, Vilhjálmur Birgisson auðvitað alltaf staðið sig vel í baráttunni fyrir sitt fólk, en þar var auðvitað ekki hægt að byggja kannski upp þetta svona sama power og hægt að gera hér á höfuðborgarsvæðinu, sem að við náðum að gera og erum ennþá auðvitað alltaf að vinna í að byggja upp meira og meira. Já, þannig að ég man ekki, þú varst nú kannski að reyna að spyrja með einhverju meiru. Það þessi grundvallar spurningi mitt með hvernig þetta þróaðist með nýfrjálshyggjunni og hvernig þáttaka einhvern veginn í stéttarfélögunum, verkalýðsfélögunum minnkaði og það voru einhvern veginn svona faglegir einstaklingar eða skrifstofan, stjórnin sem á skrifstofunni sem að bara sjá öll mál og þá svona ferrar undan grasrótarvirkni og félagsvirkni almennra félagsmanna, almenns verkafólks og ef við horfum bæði til Bandaríkjanna, Evrópu og hér á Íslandi á fyrri hluta 20. aldarinnar þá var það ekki þannig. Þá var það þannig að almennt verkafólk var að taka þátt í þessum félögum sínum og þannig náðu þau að standa fyrir stórum verkföllum sem náðu stórum hlutum í gegn fyrir þau og þið í Eflingu hafið í raun verið að taka upp þessar gömlu aðferðir þar sem þið eru að reyna að fá almenna verkafólki inn, þið eru að fá þau með meira inn í samninganefndir þar sem áður voru kannski bara skrifstofustarfsmenn og sérfræðingar sem voru að gera samningana en þeir eru að gera þetta eins og í gamla daga þar sem þeir eru með verkafólki sjálft að búa til samningana og vera í samningaviðræðunum. Já, það rétt. Við auðvitað þurftum þegar við tókum félagin 2018 að ýmis ljón á veginum, svo orðum það þannig, en við ætlum ekki að fara að rekja þá sögu hér. Enda myndi ég þá afvegalegast mjög hratt og vera farin að verða mjög fljótt eins og svona gamall kall sem að rifja upp og svo gerist þetta, svo gerist hitt sem alveg mjög skemmtilegt og kannski tölum bara það í sér þætti. En já, við 2018 þá þurftum við bara að læra alveg ótrúlega margt og vorum í auðvitað mjög skrýtnum aðstæðum þar sem einmitt öll svona róttæk stéttabarátta var eiginlega bara horfin þar sem að einmitt verka- og láglaunafólk hafði ekki verið að taka þátt í sinni eigin kjarabaráttu og hvað þá verið í einhverjum verkföllum eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við svona fórum að reyna að skilja og velta fyrir okkur hvernig verður hægt að gera þetta og við trúðum á lýðræðislega þáttöku en fólk sem sjálfs í stéttarfélögunum trúðum því að stéttarfélagi væru auðvitað eign félagsfólks og það auðvitað ætti að stýra því hvernig áherslurnar væru og höfnuðum þessari svona fagmennta nálgun og auðvitað eru alltaf starfsmenn gríðarlega mikilvægir en það ekki þeir sem ákveða stefnuna
heldur það fólki sjálft sem ákveður stefnuna og svo það þá starfsfólksins í samvinnu við félagsfólki að finna, þú veist, hvernig við berjumst á fyrir áherslum vinnandi stétta. Þetta nú ekki mjög flókið módel, sko, og auðvitað eina leiðin að mínu viti til þess að gera hlutina. Það tók okkur smá tíma, svona fett okkur áfram, en þegar við fórum í kjaraviðræðurnar við Reykjavíkurborg 2000 og þær byrjuðu þarna 2019 í kjölfar þess að við skrifum undir lífskjarasamningana, þá var ég ég var alveg með bara svona tótal vitneskju inn í mér það að ég vildi aldrei gera hlutina aftur eins og ég hafði gert í lífskjarasamningunum. Þar sem að ég einmitt hafði verið svolítið svona lokuð inni hjá ríkissáttasemjara með félögum mínum sem ég voru að gera kjarasamningu þá með, þú veist, sem var gott og gjöfult samstarf með félaginu á Akranesi, Wilhelm Birk sem var undir stjórn Ragnars Þórs og svo herði félag okkar í Grindavík. En þú veist, mér fannst, ég var alltaf með bara mjög slæma tilfinningu fyrir því einhvern veginn að ég hefði ekki verið þarna bara með mínu fólki nema að mér takmörkuðu leyti. Þannig að ég hugsaði með mér að ok, nú þarf ég að fara að undirbúa kjarasamningsviðræður við Reykjavíkurborg og ég ætla að gera þetta einhvern veginn allt öðruvísi. Þannig ég fór ásamt mínum góða samstarfsfélaga Ragnar Ólasyni sem að þekkir kjarasamninga og allt kjarasamningsumhverfi opinbera markaðarins bara best af öllum á Íslandi. Þannig að við fórum af stað í mjög svona lausbesluðu og lausskipulögu verkefni sem að snerist það við ætlum bara að heimsækja sem flesta vinnustæði félagsfólks Eflingar hjá Reykjavíkurborg og við náðum að heimsækja mjög marga vinnustæði og sérstaklega náðum við að heimsækja alveg rosalega marga leikskóla og við bara fórum inn með mjög svona einfalt mission bara, þú veist, þetta það sem við erum búin að semja viljið þið að við, þú veist, leiðum samningaviðræður fyrir ykkur og með ykkur, þú veist, eru þið tilbúin til þess að koma með í viðræður og hverju viljið breyta og væru þið tilbúin til þess að þú veist taka harðan slag og undantekningarlaust, ég held eiginlega bara í öllum tilfellum þá löppuðum við út af vinnustæðunum með þau skilabóð frá fólkinu bara eitthvað, já, við erum tilbúin til að gera, við erum tilbúin til að vera verkföll, við erum tilbúin til að berjast, ástandið er ömurlegt, við erum hundlega á þessu, þú veist, virðingarleysi sem okkur sýnt, léleg laun og það sannfærði mig það að við gætum náð meiri árangri og við mótuðum þarna samninganefnd og buðum fólkinu að koma og taka þátt og strax vorum við komin með frábæra samninganefnd sem að hélt í gegnum alla viðræðurnar, þetta voru 9 mánaða langa viðræður, og borgin og fullra borgarinnar voru bara síðasta sort, svo ég reyni bara að tala kurteislega, síðasta sort og við þurftum að, þú veist, slíta viðræðunum og við þurftum að fara í verkfall og við vorum, þú veist, í að mig minnir næstu 6 vikur í verkfalli, við lokuðum öllum leikskólum borgarinnar, slagorð okkar var borgin er í okkar höndum, ógeðslega gott slagorð og sannleikur og þetta var ótrúlega harður slagur og ég meina undir að síðasta þá vorum við þetta komin dálítið svona, ég ætla ekki að segja fótum fram en við vorum búin að eyða, þú veist, 600 milljónum úr verkfallssjóðunum og það var rosalega hörð baráttu en þrátt fyrir það við værum þarna svona að byrja svona að reyna að skilja þessi organizing fræði, þá vorum við samt búin að skilja rosa margt bara svona af einhverju innsæi og af því að við trúðum á lýðræði og þú veist trúðum á svona þessi sósíalísku gildi þþað hvernig þú fyrir stéttabaráttu. Þannig að vorum með mjög virka og flotta samninganefnd sem að vissi allt og allt sem var að gerast og var inn á öllum fundum og ég fór aldrei í nein samtölum að þau varu með mér. Við fundum eins mikið oft og við gátum með trúnaðarmönnunum inn á vinnustöðunum í verkföllunum þannig að þau komu niður í húsnæði Eflingar og þú starpuðum upp á morgunmat og kaffi og þá heyrðum við gátum stappað, þau gátum stappað í mig stálinu og ég gátum stappað í þau stálinu. Við vorum mjög virk út á við, þú veist, við vorum alltaf að miðla upplýsingum, þú veist, við vorum á fulla á Facebook, vorum alltaf til að koma í öll viðtöl, taka debattin hvern sem var. Við vorum undirskriftarlista, söfnuðum alveg ógeðslega mikið undirskriftum hjá fólkinu sem var svo skilað niður í ráðhús, við okkupæðum ráðhúsi tvisvar, fórum með gjallarhorn og læti og vorum bara samt rosa kurteis, en þú veist, vorum með rosa presens. Vorum með stóra fundi í Iðnó og við vorum bara að eins og motherfuckerar allan tíman, eins og motherfuckerar. Við tókum þátt óboðin í einhverju svona kvennaráðstefnu sem voru verið að halda í Hörpu sem okkur hafði ekkert verið boðið á og það ákvaðum við bara eitthvað, ok, förum bara. Þannig að fólki sem var verkfallum trúnaðarmennirnir við löbbuðum og Eflingar niður í Hörpu og ég man svo ótrúlega vel eftir þess að við komum og það var svona skilti sem þetta óviðkomandi bannaður aðgangur og við svona horfum á þetta og ég tók skiltið og þá akkurat opnaðist lyft og við sett með þetta inn í lyftuna
og svo bara var það að fyndnast og skemmtilegasta sem hefði gert og svo marsturum við áfram með Gjallarhorn inn á fundin þar sem að þú veist íslensk milli og öðru millistétt satt og klappaði sér fyrir einhverjum feministar og þar görguðum við eitthvað og vorum með uppstætt og það var allt gaman og þú veist bara við vorum alltaf glöð hvort með öðru, þetta var erfitt, við höfum áhyggjur og vorum ekkert vissum að þetta myndi takast en það var alltaf gaman og þá fattaði ég þetta líka að þú veist, ef við náum þessu svona bondi við fólki að það, þú veist, treystir mér og ég treysti því og við náum að hafa gaman hjá okkur og við náum að, þú veist, vera bara djörf og hress og nota einmitt svona svona direct action taktík í bland með því að gera allt við erum að gera eins vel og svona útpælt og hægt þú veist, þá getum við verið að keyra þessu módeli og svo héldum við áfram og svo fórum við að kynna okkur og Viðar byrjaði á því hann fór að rannsaka við að Þorsteinsson samstagsfélagi minn hann fór að rannsaka svona organizing bara fræðin og fann konu sem að því miður látin sem hét Jane McAlevey sem var mikill frömuður í Bandaríkjunum og hafði komið að því að skipuleggja alls konar mjög árangursríkar herferðir verka og opinbers vinnuafls þar og hún var einmitt svolítið að segja það sem að við höfðum einhvern veginn sjálf verið byrjuð að fatta aðeins en þá svona fórum við að dýpka þessa þekkingu og þetta bara mótilið sem að við höfum unni með og mótilið sem við erum ennþá innlega hjá okkur með sífellt effektífari hætti sem gengur út á þetta þú veist, félagsfólk það ákveður hvaða leiði að fara, það ákveður hverjar þú veist, hvernig plaggið hvað heitir þetta? Kröfugerðin það ákveður þú veist, hvort það vill vera verkfall eða ekki og það leiðir þetta það alltaf með, það veit allt sem að gerast því aldrei haldið eitthvað svona einhvern veginn því aldrei haldið frá neinu, við tökum ekki þátti því að vera inn í reykfylltum bakherbergjum þrátt fyrir að auðvitað stundum þurfum maður að fara inn í einhver herbergi og eitthvað, taka eitthvað þú veist, þá bara gerum við það helst ekki og allir eiga, og þetta er líka mjög mikilvægt, allir eiga alltaf að skilja fyrir hverju við erum að berjast. Við erum alltaf að geta útskýrta á stuttum tíma, á algjöru mannamáli, hverju kröfur okkar eru og hvers vegna við erum með þær. Við förum aldrei eitthvað svona tækni jargon sem er mjög alienating fyrir venjulegt fólk. Það er mjög mikilvægt að fólk sé með á nótunum hvað er verið að berjast fyrir og taka þátt í því að setja kröfuna fram. Algjörlega, og líka þau sem eru ekkert í eflingu, þau eru líka skilja hvað við erum að berjast fyrir. Og við leggjum mjög miklu áherslu á þetta. Og okkur hefur að mörgu leyti gengið bara mjög vel í þessu og höfum alveg náð alvöru árangri í öllu mögulegu sem við höfum tekið okkur fyrir hendur þó að auðvitað við vilja alltaf árangurinn sé meiri en við erum líka jarðbundin og við líka segjum alltaf við okkur sjálf og við fólki, við erum ekki saman við okkur sjálf það er enginn að fara að færa okkur neitt við þurfum að hafa fyrir öllu, þetta er erfitt við þurfum að sýna staðfestu og samstöðu en svo erum við líka mjög duglega að hrósa hvort öðru og tala upp sigran okkar, ekki tala þá upp en tala þá sem eitthvað mikilvægt og merkilegt fagna þeim, fagna hvort öðru, klapp fyrir hvort öðru, peppa hvort annað vera vinir, vera í samstöðu og eitt viðbútar sem ég ætla nú að fá að minnast á að ég held að það hafi verið ein líka af okkar stóru gæfum að vera aldrei föst í einhverju svona identity politik hún hefur aldrei verið náð einhvern veginn svona sípa inn og byrja svona einhvern veginn að grafa undan samstöðunni við erum bara öll saman, kallar konur fólk frá öllum löndum skiptir engu máli hvað trúarbrögð við höfum eða hvað við gerum heima hjá okkur í okkar prívatlífi ekki neitt, við pælum ekki í þessu við erum sammála og við erum í samstöðum það við ætlum að bæta kjöreflingu fólks við erum sammála í samstöðum það að verkafólk sé grundvallar elementið í allir verðmæta framleiðslu og sammála að við erum ámissandi allt hitt, við erum ekki að tala það og þetta hefur heldur gert það að verkum að þrátt fyrir ýmis vandamál sem við staðið frammi fyrir þá eftir að við náðum að gera félagið að okkar þá höfum við bara verið á alveg frábælega góðum stað í öllu okkar félagslega starfi sem að þetta svo fítar inn í möguleika okkar á árangri í samningaviðræðum. Það er ekki deilur eitthvað sem að mínu viti skiptir ekki máli. Og af því sem ég hef séð með því starfi Eflingar þá er þetta ótrúlega fjölbreyttur hópur sem að félagsmenn Eflingar eru. Ég ætla bara að segja það, ég bara treysti mig til að fullyrða að þú finnur ekki á Íslandi fjölbreyttari hóp sem er að koma saman en á fundum Eflingar. Þú getur ekki funda. Ég þori í alvöru bara að
segja þetta af því ég held í alvöru þetta sé bara 100% sannleikur. Þú ert með íslenska vörubílstjóra, svo ertu með konur frá Filippseyjum sem er að skúra og bara allt þar á milli. Allt á milli. Og þau eru vinir og eru að kynnast og þannig. Og ég get nú ekki að ímynda mér annað en að þar séu fordómar ef þeir eru til staðar, og þeir eru nú alltaf einhvers staðar til staðar fordómar, að þeir eru að leysast upp þegar fólk er að kynnast og taka þátt í baráttu Ég saman. er líka sammála þessu og ég hef bara séð það líka og veit bara einmitt dæmi þess að fólk sem hefur einmitt haft svona kannski mjög íhaldsamar skoðanir á aðfluttu fólki og svo framvegis, þú veist, það hefur látið af þeim eftir þessa reynslu, af því þannig virkar líka þetta bara mannfólk. Og ef þú ert ekki með þessa svona dogmatísku nálgun, hvað var Kolbeinn Stefánsson, hann var með svo gott orðið við bókið, mannauðs. Ef þú leggur þessi mannauðs stjórnmál til hliðar og ert ekki bara eitthvað svona, heyrðu, hér eru boðorðin 10 og þú getur ekki kvittað upp allt hér, þá máttu ekki vera með mér og minnstu ömulegur, heimskur, vondur, basket of deplorables, blablabla, og bara ert ekki þarna. Þú tekur bara fólki þar sem það er statt og leiða með góðu fordæmi, þá geturu búið til jarðveg þar sem að einmitt þú veist, það fyrir að svona fjara undan þessum svona fordómum og kreddum og einmitt þessum svona nálgunum, og fólk getur farið að fókusera á það sem að sameinar þau, sem er þá stéttastaða þeirra og þáttaka í stéttafélaginu, og svo fyrir það að ná árangur og fyrir að kynnast og fyrir að hafa gaman af því að hanga saman og fyrir að hlæja saman og grína saman og berjast saman, og þá auðvitað myndast möguleikar á því að tengslin dýpki og það er auðvitað gott vegna þess að barátta verkafólks, hún var áður en að við leystum upp þjóðríkin og tókum við inn í frjálshyggjuna og þú veist, bjuggum til þetta fucked up ástand sem við búum í núna, þar sem að sumt fólk býr við viðvarandi atvinnuleysi í sínu landi, en svo eru aðstæður góðar annars staðar, þá áttu bara einhvern veginn að fara og vinna þar sko, og svo áttu bara einhvern veginn alltaf að vera elta láglaunastörfum á milli landa. Þú veist, þá var baráttu verkafólk alþjóðleg í þeim skilningi að verkafólk í einu þjóðríki stóð með verkafólki í öðru þjóðríki. Það var svona hinn sósíalísku verkalýðsbaráttu gildi, og við auðvitað þegar við búum á tímum nýfrjálshyggjunnar, þar sem einmitt frjálst flæði vinnuafls hefur gert það að verkum að við erum sérstaklega verkafólk að vinna hlið við hlið með fólki alls staðar á heiminum, þá séum við á annan borð með áhuga á því að bæta kjör stéttarinnar, sem er eina leiðin til þess að bæta kjör okkar persónlega. Ef þú ert í stétt verkafólks, þá ertu aldrei að fara að ná að bæta kjör þín persónulega nema þú bætir kjör stéttarinnar, og þá þarftu bara að acceptera það að inn í þessari stétt er núna bara fólk alls staðar á heiminum með alls konar menningu, alls konar tungumál, alls konar trú, alls konar bakgrunn. Þú verður að bindast stéttabaráttu böndum með þessu fólki ef þú ætlar að ná árangri, annars ertu búin að tapa í stéttabaráttunni og þá ertu líka búin að tapa út frá þínum bara einstaklingsmiðuðu hagsmunum. Og þú talar feministana sem voru samt svona gegn ykkar kröfum, en voru allan ekki að styðja ykkur í baráttunni varðandi leikskólana og það kannski, burt sér frá feminisma hvað maður vill tala sko, að þá er stéttamennur og þegar við talaðum það að ykkur stundum hefur verið mælt af fólki í kerfinu sem telur sig, eða stjórnmálastétt sem telur sig vera búin að gera alveg ótrúlega mikið fyrir láglauna konur til dæmis, en er bara kannski ekki að átta sig raunverulega á stöðu fólks. Rétt. Sko, já, þegar ég er að gagnrýna feminismu, þá reyni ég að gæta þess að mainstreams feminismin sem er svona þessi bylgja feminisman sem við búum inn í, þessi svona það sem að þú veist nýfrjálshyggjan og svona önnur bylgjan bundust tryggðarböndum til þess að tryggja getu sumra kvenna til þess að ná langt og fá menntun og ná frama sko, og fyrir þau sem hafa einhvern áhuga á að þú veist, reyna svona eitthvað aðeins að pæla meira í þessu, þá skrifaði til dæmis Nancy Fraser frábæra bók sem heitir Fortunes of Feminism, sem að hún svona greinir þetta og hefur svo haldið áfram að greina þetta með mjög skýrum hætti, og svo eru auðvitað fleiri svona marxískar fræðikonur sem að eru að fjalla það sem að heitir félagslega endurframleiðsla social reproduction út frá marxísku sjónarhorni. Og ég bara hvet fólk til þess að fara svona og pæla eins í þessu, og þá kannski skilur það líka betur hvað við marxistarnir sem að gagnrýna mainstreams feminisman erum líka að tala sko,
við erum auðvitað að tala út frá sjónarhorni kvennanna sem að hafa bara verið skildar eftir sko. Allavega það kannski önnur saga en já, þú ert að tala að já, auðvitað innan stjórnmálastéttarinnar fólk sem að þú veist, var alltaf rosalega svona sárt og tók því eitthvað svona ótrúlega persónlega þegar við vorum að gagnrýna til dæmis eins og Dagbjörn Eggertsson sem að var borgarstjóri þegar við vorum í stóru verkfallunum hana 2020 og auðvitað erum við og ég ætla svo sannarlega ekki að láta eins og við séum það ekki, við erum auðvitað oft mjög óforskömmuð og alveg svona dálítið ósvífin stundum og þú veist, bara það bara svoleiðis en þannig bara virkar hörð pólitík og þú veist verkafólk aldrei að fara að vinna einhverja pólitíska slægi ef að það eitthvað svona ótrúlega kurteist og bara kósí á meðan að hinnir eru það ekki sko. Það hefur bara aldrei virkað. En þú veist, já, það var svona stemning í kringum þetta, þú veist bara já, en það búið að gera svo margt til þess að hækka laun láglaunakvennanna eins og hjá borginni og þú veist bara akkur eru þau svona vond og leiðileg. Og það var alveg pingu svona fyndið að upplifa þetta. Þessi svona persónlegu sárindi hjá fólki sem að einmitt hafði auðvitað mögulega gert meira heldur en til dæmis hægrið hefði viljað gera en engu að síður hafði alls ekki gert nóg og hafði auðvitað alls ekki getað eða vilja horfst í augu við það að eins og til dæmis leikskólakerfið auðvitað bara keyrt á því módeli að þar eigi mestmegnis konur að vinna í sögulegum kvennastörfum við mjög, þú veist, erfiðar aðstæður, við léleg kjör til þess að tryggja að alvinnu samfélagið geti gengið og til þess að tryggja að hinar konurnar sem hefðu áður verið með þessa umönnunar byrði svokölluðu á eigin afkvæmum geti verið lausar undir henni 8+ tíma á dag til þess að geta sinni vinnu. Það var aldrei talað þetta svona. Og þetta var til dæmis þegar ég áttaði mig svona á þessu sem var svona í kringum árið 2012 þá var ég búin að vera í 4 ára leikskóla og var þú veist bara mjög blöng og bara vann eins og svín og ég vissi ég var góð starfsmaður, ég vissi ég var dugleg og einhvern veginn var svona farin að hugsa bara eitthvað ok, hvað skýta systemi þetta nú við erum eitthvað rosa frábær hópur og ógeðslega duglegum konum alls staðar á heiminum og við erum bara eins og hrissur bara eitthvað hlaupandi og það talar aldrei neitt okkur eða við okkur og við erum ósýnilegar og þá fór ég svona sjálf að pæla í þessu og fór þá einmitt að kynna mér svona kenningar svona þessar marxísku kenningar félagslega endurframleiðslu og svona þátt hennar og allt í einu svona bara opnaðist fyrir mér nýr svona marxískur heimur og það var bara mjög gott en þarna bara áttaði mig líka á því að fyrir þannig svona mainstreamsfeminisman og fyrir kratana og fyrir þetta svona hefðbundna vinstri fólk þá voru þau bara aldrei búin að pæla neitt í þessu, voru bara ekki búin að pæla í þessu og það var svo langt liðið að verka konur á opinbera markanum höfðu haft einhverja rödd þær höfðu ekkert haft einhverja rödd fyrir síðan bara, þú veist, einhverjar flottar svona bara töff eins og hvað heit hún, Aðalheiður Bjarnfreðardóttir já, þú veist, síðan þá hafði bara enginn verið bara eitthvað að hamra á hlutunum fyrir hönd og með þessum konum og þá er ekkert skrítið að, þú veist, vitneskjan stöð þessara kvenna bara hverfi og að, þú veist, teknokratar og búrókratar og kratakratar fari bara í það að, þú veist, bara reikna hlutina út og tvíka inn í einhverjum kerfum og margt af því sem að Dagur B. og hans fólk var að segja í kerfiðrjónum var auðvitað alveg sagt, já, það starfsmatskerfi hjá borginni og hjá sveitarfélögunum sem að gera það að verkum þegar það var innleitt í kringum 2004-2005, fór að lyfta upp kjörum láglaunakvennanna, þetta alveg satt. En það var ekki það sem við vorum að tala að berjast fyrir. Við vorum að tala að berjast fyrir því að þrátt fyrir þetta væri ástandið samt ólíðandi og að það væri ekki hægt einmitt að vera bara með einhverja svona búrókratiska og teknokratiska nálgun á að leysa hlutina. Þú veist, það þyrfti að láta hagsmuni fólksins sjálfs ráða för og fólki sjálft var að segja aðstæður eru ólíðandi fólki sjálft var til í að fara í baráttuna og það var eins og Dagur B. og hans fólk bara gæti ekki bara skilið þetta, bara gat ekki skilið þetta og ég held að það hljóti að vera vegna þess að það var búið að telja þeim trú að kerfin sem var búið að implementera væri bara fullkomin. Það þyrfti bara ekki að hafa áhyggjur af þessu það væri bara komið þetta kerfi og ég held genuinely þau hafi trúið því og þau hafi genuinely bara verið alveg rosalega hissa.
Ég er smá ágjörð þessu á Íslandi að þetta sé að gera sko því að þegar að maður lifir við allt önnur skilyrði en stórir hópar fólks á Íslandi, aðflutta verkafólki ekki síst sko en sérstaklega að þú veist þá missir maður bara marks á því hvernig þetta er. Þú áttaði ekki á því að þarna fólk sé í alvörunni að lifa í þessum aðstæðum og þetta er bara svona forréttindafirring sem á sér stað. Það er hægt að tala fullt það en við höfum svona 10 mínútur eftir en ég ætla að fara aðeins víðar en langar að segja með þessi aðferðafræði Eflingar hefur verið okkur í Sósíalistaflokknum til fyrirmyndar og nýlega erum við byrjuð að hafa mánaðarlega félagsfundi þar sem við bjóðum alla félagsmenn velkomna. Stjórnir gefa skýrslur stöðu og framvindu mála og þetta er svona back and forth dynamík sem við erum að reyna að rækta þarna og við viljum fá fulltrúan okkar hingað líka sömuleiðis til þess að reyna að byggja hana samtakamátt og að almennir félagsmenn séu með á nótunum hvað er verið að gera, að þeir séu með á nótunum og í ferlinu við að setja línunar og koma með áherslunar eins og inn í meirihlutanum. Það var eitt sem ég gagnrýndi við fráfarandi stjórn er að það var ekki nógu lifandi ferli í kringu það hvernig við fórum inn í þennan meirihluta, Sósíalistaflokkurinn. Í raun komu almennir félagsmenn ekki mikið að því að skapa kröfunar og heldur ekki að fylgja þeim eftir. Ég held að séu bara mjög mikil mistök að gera það þannig að því að til þess að koma málum áleiðis þá er nauðsynlegt að hafa stuðninga neðan sem er að ýta þær áfram. En hvað það? Síðustu 10 mínúturnar, við erum í mjög alvarlegu ástandi í heiminum, bara almennt. Við sjáum hvað er að gerast í Bandaríkjunum, ekki innan stéttabaráttan í góðu horfi þar og ég var nú einmitt nýlega að hlusta á eitt síðasta viðtalið sem að hún Jane McAlevey fór í áður en hún lést og þá var hann að tala Hæstarétt Bandaríkjanna og hvernig þeir eru orðnir náttúrulega bara örugglega hægrisinnaðasti og öfgafyllsti Hæstaréttur Bandaríkjanna frá bara the Gilded Age svokölluðu á fyrri hluta 20. aldarinnar og þeir eru að reyna að koma í verk því að bara hreinlega gera sko verkalýðsfélög liable fyrir öllum kostnaðinum sem þau valda atvinnurekenda í verkfalli sko. Það myndi gera það að verkum að allt er að fara í verkfall og þá er verkalýðsfélagið bara gert ábyrgt fyrir öllum skaðanum sem atvinnurekandinn fær fyrir að vilja ekki semja við verkafólki einhverju mjög oftast basic hækkanir sko. En Maccalevey benti þá á að já, verkföllin geti orðið ólögleg en það er samt hægt að fara í ólögleg verkföll ef þú ert með ofur meirihluta, ef þú nærð að ná öllu verkafólkinu með þér og við erum kannski bara að fara inn í þá stöðu þar sem að slíkt verður bara nauðsynlegt og það er ekkert annað sem að mun duga til þess að fara að snúa hlutum við hann í Bandaríkjunum. Kapitalismin er að ganga á okkur dauðum, hann er að grafa undan lífsskilyrðum jarðarinnar fyrir okkur öll og lífríki jarðar og við sjáum hvernig Trump er nú nýlega með hersöðingjónum sínum að tala óvinnina innan lands og svona reyna að undirbúa hersöðingjana sína fyrir einhver átök og maður veit ekki hvað stefnir. Er ekki meiri nauðsyn en nokkuð tímann fyrra að efla stéttabaráttuna að fara af því að það verður að fara að setja kapítálinu stólinn fyrir dyrnar annars munið þau ganga frá okkur döðum. Ég er sammála því að við lifum á mjög háskalegum og að mörgu leyti mjög hræðilegum tímum og ég tók margra ára periódu þar sem að ég var mjög upptekin af einmitt umhverfisspjöllunum sem að kapitalismin býr til og fyrsta bókin sem ég las það er eftir mann sem heitir, ég veit ekki hvort hann þá lét Joel Covell sem heitir Enemy of Nature og hann var svona að greina einmitt áhrif kapitalismans og það var svona mjög eye-opening fyrir mig og því fór ég svo að lesa mann sem heitir Derek Jensen sem er svona úr anarkista kreðslunum og þaðan fór ég svo að kynna mér hitt og þetta og fór svo og las fullt af bókum eftir sænskan fræðimann sem heitir Andreas Malm sem var einmitt svona anarko aðgerða sinni sem ungu maður og er held ég prófessor núna við Lund og er einhvers konar marxisti og hann hefur skrifað mjög mikið þetta og ég mæli með skrifum hans fyrir þau sem hafa áhuga á að fara svolítið svona á dýptina í þessu og ég var nú lengi með draumum það að flytja Andreas Malm hér inn til þess að taka svona umræðuna með okkur og fyrir okkur út frá svona stéttavinklinum og gagnrýni á kapitalismans og hann valdi félagi þinn í flokknum, hann þýddi bók sem sagt ég man því miður ekki núna sem allir umhverfisinnar ættu að vita kapitalisma minnum mig, Þorvaldur Þórðarson. Frábær bók sem að líka á að lesa svona og McLaren líka skrifaði þetta en það er allt önnur saga. Þú varst að spyrja það hvort að við þurftum ekki einmitt að vera með enn meiri fókus á stéttabaráttuna og svo framvegis og jú, ég er sammála því
en þess vegna þess að ég trúi því að við þurfum að gera það og vegna þess að ég hef áhyggjur og vegna þess að hlutirnir eru á svo agalegum stað, þá þurfum við að vera jarðbundin og við þurfum að setja okkur markmið sem við getum náð og ég vil til dæmis ekki gera það sem að sumir gera, sem að fara einhvern veginn á stað og segja bara já, þú veist, bara við ætlum að ná öllu í einu og bara, þú veist, ef við gerum bara þetta þá verða hlutinir betri. Ég veit alveg að þú veist, það sem við erum að takast á við, kerfið sem við erum að takast á við og ægivald þess og þær aðstæður sem að hafa skapast eru bara svo flóknar og vandamálin eru svo stór og allt líkjandi. Ef við höldum að við getum gert það með einhverjum svona rosalega svona hætti, þá erum við bara að fara að tapa og hvað gerist ef að verkafólk alltaf sett í þær aðstæður að það einhvern veginn látið mobiliserast, það látið kjósa, það látið frá stað og það tapar alltaf. Það verður bara apathetic, það missir bara áhugann, það missir bara trúna á að það sé hægt að nota stjórnmálin til þess að breyta hlutunum. Ég trúi á stjórnmálin sem afl til þess að breyta hlutunum og þess vegna vil ég vera skynsum og jarðbundin og þess vegna vil ég segja, ok, nú ætlum við að reyna að ná þessum sigri. Hvernig getum við gert það? Þá þurfum við að byggja upp hlutina, við þurfum að vanda okkur, við verðum, þrátt fyrir það við höfum kannski ekki eitthvað allan tíman í heiminum, við verðum að gefa okkur tíma til að gera hlutina vel, vegna þess að þau sem að fara fram með gassagangi og stórkallalegum yfirlýsingum eru að fara að tapa og þau sem að mögulega studdu þau í gassaganginum og trúðu stórkallalegu yfirlýsingunum verða þá fyrir enn einu vonbrigðunum, verða fyrir enn einu pólitíska svona áfallinu sem að gera það að verkum að þau verða bara minna líklega til þess að vilja taka þátt og mér finnst gagnrýni vert hvernig svona sumir armar vinstrisins eru svolítið á þessum stað og hvernig fólk sem að telur það sem einhvern hægt að þú veist fá bara lausnirnar hratt og örugglega verður svo móðgað þegar það tekst ekki. Til dæmis fólk sem að var búið að telja sjálf sér trú að það væri í síðustu kjarasamningum einhvern hægt að leysa allan vanda húsnæðismarkaðar eins og leigjenda og var svo mjög sárt sem ég skil alveg að þú trúður því alveg að þetta verður að fara að gerast. Að það gerist ekki, veist, við þurfum einhvern veginn að verða þroskuð og vinstrið verður að fullorðnast ef það ætlar sér að ná árangri. Og vinstrið hefur, svona sérstaklega róttæka vinstrið, hefur svolítið komist upp með það og leyft sjálfur sér að komast upp með það allt og lengi að vera barnalegt og óþroskað. Og það gengur ekki ef við ætlum að ná árangri. Við þurfum að vera útsjónarsöm, við þurfum að vera kalkuleruð, við þurfum að vera strategísk og taktísk og við þurfum að vera þolinmóð og þetta er allt erfið hlutur og ég er ekkert sérstaklega þolinmóð manneskja og ég vil að hlutin gerist strax í flestu sem ég tek mér fyrir hendur en þú veist, ef ég ætla að ná árangri þá verði ég bara að fá framheilann minn til þess að slaka þess á og líka skoða söguna og líka átta mig á því að sá árangur sem að náðist þegar hann var að nást, þú veist, hann var auðvitað, það tók langan tíma og það var löng og mikil og erfið barátta sem að varð svo til þess að verkafólk á vissum tíma á Vesturlöndum átti möguleika á því að bæta sín kjör og svo því miður var sá tími alltaf stuttur en meðan sá tími var þá náðist að bæta kjör og gera margt. Þannig að við verðum að sýna þolinmæði og ég get talað alveg endalaust þetta, við þurfum að sýna þolinmæði, við þurfum að hugsa og pæla og við megum ekki vera hrokafull, við megum ekki vera föst í einhverju dogmatísku jargoni, við eigum að tala með þeim hætti að við séum ekki fráhrindandi fyrir fólk. Við þurfum að gæta að því þegar við þurfum að nota stéttagreininguna, þetta ekki of djúpt í einhvern marxisma, svo að fólk bara vilji hlusta hvað við erum að segja af því að það er fráhrindandi fyrir venjulegt fólk og alveg því fólk að hlusta á manneskju tala sem heldur hún sé einhvern klárar og betri en þau en við eigum ekki vera þar við verðum að passa að vera ekki einhver svona bókaklúbbur sem er einhvern veginn bara fyrir þau sem einhvern veginn vita allt og eru svona inn on it sko og við höfum að hafna identity-pólitíkinni og þeim villum sem hún hefur leitt fólk út í. Við höfum að fylgjast með því sem að ganga vel og getur vakið von hjá okkur og við höfum líka að skilja að líkurnar á því að manneskjurnar sem við erum að fylgjast með og geta vakið von eins og núna Mamdani
maður er alltaf að vona, en þú veist, líkurnar á því að það takist ekki eru alveg fucking ógeðslega miklar, sko. Og við þurfum að vera einhvern veginn, við þurfum að skilja okkur sjálf, skilja baráttuna, skilja kapitalismann, skilja arðránskerfið, margt við þurfum að skilja, og úr þessum skilningi okkar þurfum við svo að móta taktík og nálgun sem að getur fært okkur einhverja sigra, fært okkur einhverja sigra, af því að þegar við förum að sigra, þá byggjum við svo á því, og það skiptir svo ógeðslega miklu máli að komast af þessu fucking endalausa lúsera stað sem að verkafólk hefur verið neitt til þess að vera á, koma okkur af þeim stað. Við tölum stundum það í Eflingu þegar við erum að grína að við séum með svona hauskúpubelti sem að, þú veist, ósýnilegt hauskúpubelti en þú veist, það hringlar samt í því og þú veist, hauskúpur óvinn okkar hanga á beltinu sem er þetta grín, en já, það er það. Við safnum sigrum, fagnum árangri, byggjum á því sem vel gengur, erum líka í miklu sjálfsgagnrýni, gerum ekki sömu mistökin tvisvar, helst. Þannig að please Guð, bara vonandi heldur okkur áfram að ganga vel og vonandi heldur þeim sem að þú veist vilja einmitt réttlæti og jöfnuð og þú veist fallegt og gott líf fyrir öll börn. Það mun taka tíma, það þarf að byggja að því. Já, vonandi bara, þú veist, getum við náð árangri. Og ég myndi vilja bæta inn að vinstrið í raun var bara kippt fótunum undan í með því að, þú veist, stéttabaráttan fjaraði út og eitthvað svona einstaklingshyggjan tók yfir og alþýðan var ekki í virkri baráttu fyrir hagsmunum sínum, galdastrið náttúrulega, sósíalismi var djöflaðtur, marxismi tengist inn í þetta, þú ert með stéttagreiningu, þú þarft hana svolítið til þess að ná árangri, þú þarft fjöldahreyfingar. En þá er mikið hægt að ná einhverjum árangri til þess að fólk finni að það skipti máli að taka þátt og það er að borga sig að gera það og hún Jane Goodall sem var að deyja, blessuð sé minning hennar, en hún sagði að stæðsta hætta okkar og hætta mannkynsins er apathy, er bara sinnuleysi. Ég er bara 100% sammála og nýfrjálshyggjan hún nærir sinnuleysið og það er það sem hún vill okkur, þú veist, sinnulaus og ótengd og fyrt, henni er alveg sama. Henni er alveg sama þó við séum svo öll bara eitthvað að éta pillur og reykja gras og skoða klám og hanga á netinu. Það er bara betra fyrir hana. En það verra fyrir fólki og það verra fyrir náttúruna og fyrir vinina Jane Goodall, þú veist, sem voru dýrin. Simpansanir og babanir. Ég held ég verið búin að slökka símanum. Þannig að ég er bara 100% sammála. Sólveig Anna, takk hérlega fyrir að koma í fyrsta þátt Bankasins. Gangi ykkur ótrúlega vel. Takk fyrir, sjáumst.